Өченче көн рәттән Өфөлә җәмәгать матбугат үзәге эшләй. Ул республикала һайлау участкалары белән бергә 17 сентябрьдә иртәнге 8-дә асылгайны һәм бүген төнге 1-гә тиклем республикала һайлау барышын яктырта. Һаумыгыз. Студияла Гөлсемә Эштанова, минең әңгәмәсем Газиз Юсупов, журналист. Газиз, хәерле иртә. Һаумыгыз, хәерле иртә. Газиз, шулай итеп, иртәндән җәмәгать матбугат үзәгендә үзең һайлауда катнашып өлгердеңме? Әлбиттә, тәүге көндә үк катнаштым һәм кәрәккәне үзем күргән депутаттарга тавыштарымды бирдем. Унан тыш, әлбиттә, рәхмәт бейджигында алдым. Һүҙеңгә бөтәһенә лә тәҡдим итәм. Һайлауҙарға барғанығыҙҙа ул бейджиктарҙы алырға онотмағыҙ. Тотоноғоҙ, быйыл ул йыл аҙағына хәҙер тотоноп була уларҙы. Әйткәндәй, ул бүген төшкө сәғәт 2-гә тиклем таратыла, бик сикле таратыу вакыты шулай бит. Һәм республиканың барлыгы 10 муниципалитеты катнаша был акцияла, шул исәптән Өфө ҡала һәм Өфө районы күҙәтеүселәрҙән һорарға онотмағыҙ дип тағы ла теләк белдерәбеҙ. Ә бына һин һайлаған участокта халыҡтың әүҙемлеген нисек баһалайһың? Мин килгәндә унда бер 20-ләгән кеше бар ине. Участок тулы ине. Һәм кешенең әүҙемлеге юғары кимәлдә. Был беренсе көндә үк шулаймы? Беренсе көндә Йома көндә үк һайлаған? Әйе. Тимәк, йома көндә үк һин һайлаған участокта шундай йәнлелек күҙәтелгән дип әйтергә мөмкин. Йома көндә үк ошонда ук матбугат үҙәге үҙенең эшмәкәрлеген башлап ебәргәйне. Бына был матбугат үҙәгенең әүҙемлеген нисек баһалайһың? Уңайлымы журналистлар өсөн? Мин журналист буларак был матбугат үҙәгенең эшмәкәрлеген ыңғай баһалайым. Сөнки ҡасан мәғлүмәт алырға теләһәм, ул саҡта социаль селтәрҙә лә уны табып була, СПЧ-ның сайтында ла тура эфиры бара. Унан бөтә нәмәне күҙәтеп була һәм спикерҙар, улар бер төрлө генә түгел, төрлө яҡтан был һайлау мәсьәләләрен яҡтырталар. Уныһы бик шәп. Мәғлүмәт асыҡлығын нисек баһалайһың? Мәғлүмәт асыҡлығы асыҡ һәм бөтөн мәғлүмәтте табып була. Шул уҡ СПЧ сайтында ла, шул уҡ социаль селтәрҙә лә. Яғни, бында республиканың һайлау участкаларында булған барлыҡ мәғлүмәт ошо үҙәккә ағыла һәм иң актуаль информацияны тап ошо мәғлүмәт үҙәгенән алырға мөмкин дип әйтергә була. Ғәзиз, бына бүген инде һайлауҙың 3-нче көнө. Беҙ Дәүләт Думаһына үҙебеҙҙең депутаттарҙы һайлайбыҙ, кандидаттар өсөн тауыш бирәбеҙ. Журналист булараҡ беҙ тәүсиратта депутаттар менән теге йәки был закондың үтәлешен ҡараған саҡта туранан-тура аралашабыҙ. Бына бүген 3-нче көн һайлауҙар үтер ҙә китер. Артабан беҙ депутаттар менән нисек эшләрбеҙ? Бына ошо йәһәттән ниндәй ҡараштар бар? Әлбиттә, беҙ журналист булараҡ та, беҙ граждан булараҡ та депутаттар менән бәйләнештәребеҙҙе өҙөргә тейеш түгелбеҙ. Депутаттар закон күргән рәүештә, улар граждандары менән эшләргә тейештәр. Беренсенән, тәүсиратта, әлбиттә, округтарҙан һайланған депутаттар, улар округта ниндәй хәлдәр булғанын, бөткәнен белергә тейештәр. Һәм тауыш биргәндә беҙ шуға ла иғтибар итергә тейешбеҙ. Әммә вәләкин һуңынан ул депутаттар беҙҙән не отрывались от земли тигәндәй, бәйләнеште өҙмәһен өсөн беҙ улар менән тура бәйләнештә булырға тейешбеҙ. Нисек быны ҡороп була? Депутаттар беренсенән мөрәжәғәт итеп була уларға. Һәм депутаттар был мөрәжәғәттәргә яуап бирергә тейештәр. Икенсенән, һәр депутаттың айына бер аҙна үҙенең избирателдәрҙә һайлаусылар менән эшләргә ваҡыты бүленә. Һәм ул депутат ул аҙна эсендә үҙенең һайлаусылары избирательный округында, һайлау округында эшләргә тейеш, әңгәмәләр ҡороп, осрашыуҙар үткәреп, шул саҡта үҙебеҙҙең теләктәребеҙҙе уларға белдереп була. Әгәр шәхси теләк икән, әгәр бер мәсьәләне хәл итергә кәрәк икән, ул саҡта шәхси приемға яҙылып эшләп була. Әгәр йәмәғәтте борсоған нигеҙле бер мәсьәлә бар икән, ул саҡта
Ямагат исеменән бернисә кеше култамгаһын куеп, шулай итеп депутатка мөрәҗәгать итә ала. Һәм депутат үзенең һайлаусыһы исеменән кәрәк запрос эшләячәк. Кәрәк, әгәр законнарны үзгәртергә кирәк икән, ул сакта законнарны үзгәртергә закон проекттарын әзерләячәк. Ысынапта бындайларда күзәткәнебез бар. Был инде һайлаучыларның да әүҙемлегенән һәм депутаттың да үзенең бына һин әйткәнсә үзенең һайлаучылары менән еш осрашып торуыннан килә. Шулай бит. Әмма бына кайһы бер һайлау алдынан һорау алу буенча кайһы бер һайлаучылар үзләренең кандидаттарын бик якындан белмәйҙәр. Был нимәгә бәйле? Һайлау алды кампанияның уңышһыҙ ойошторолоумы был кандидаттың, әллә башка ниндәйҙер сәбәптәрме? Социологтар беҙҙең йәмәғәттең яртыһы йәмәғәт эштәре менән бик ҡыҙыҡмағанғанын билдәләй. Уныһы шулай. Мин стратегик тикшеренеүҙәр институтында эшләгәндә лә фокус группаларда үткәрдек, һорауламаларда, анкетированиела үткәрделәр. Беҙҙең ғалимдарыбыҙ, социологтар. Һәм шуны билдәләнеләр. Ниндәй мәсьәләләр борсоғанын был дәүләт нисек эшләй, халыҡтың күбеһе белмәй. Әйтәйек, шул уҡ хатта һәр бер үтектән беҙгә килгән мәғлүмәтте лә белмәй ҡалалар. Был нимәгә бәйле? Ҡыҙыҡһынмауынан тинегә тағыла? Ҡыҙыҡһынмау һәм кешене күберәк икенсе мәсьәләләр борсой. Балалары, ғаиләһе, әле булған хәле, мөхите, эше, шунан уже дәүләт эштәре артҡы планда ҡала. Әлбиттә, шуның өсөн дә беҙ депутаттарҙы һайлайбыҙ. Улар беҙҙең өсөн был мәсьәләләрҙе борсоған табына ғаиләбеҙҙе, балаларыбыҙҙы борсоған ошондай мәсьәләләрҙе улар күҙәтеп торһондар һәм әлбиттә халыҡтың фекерен еткерһендәр дәүләт думаһына, власть органдарына. Шулай бит. Халыҡ менән депутаттың эшмәкәрлеге тығыҙ булырға тейеш. Тинегеҙ, бына был йәһәттән депутаттар әлеге ваҡытта бер нисә юлды һайлай. Ул шәхси ҡабул итеү тинегеҙ. Тағы ла нисек мөрәжәғәт итергә була депутатҡа? Шәхси ҡабул итеү. Шунан письменное заявление яҙып мөрәжәғәт итеп, һәм һуңғы осорҙа депутаттарыбыҙ социаль селтәрҙә лә әүҙем эшләйҙәр. Социаль селтәрҙәге мөрәжәғәттәрҙә ҡайһы бер депутаттар үҙҙәренең бурысы итеп алалар һәм уны тотоналар. Һәм ул юлдан да мөрәжәғәт итеп депутатҡа мөрәжәғәт итергә була. Үҙеңдең фекереңде еткерергә була. Бына нисек баһалайһың? Хәҙер сынапта социаль селтәрҙәр бик әүҙем башланды, эшләй башлай. Ошоға бәйле бына шәхси ҡабул итеүҙәр икенсе планға күсмәҫ микән? Бары тик социаль селтәр шағына эшләмәҫме? Бөтөн инструменттар эшләргә тейеш. Яғни шәхси ҡабул итеүҙәр генә түгел социаль селтәрҙәрҙә. Һәм социаль селтәрҙәр генә түгел шәхси ҡабул итеүҙәрҙә. Сөнки граждандар һәр йәһәттән, һәр мөмкинселектә үҙенең депутатына мөрәжәғәт итеү мөмкинселеге булырға тейеш. Булырға тейеш тә ул. Әммә беҙҙең халыҡ йыш ҡына барыбер бер нәмә лә үҙгәрмәй тигән шундай ҡарашта бер нәмә лә үҙгәрмәйәсәк. Бына мөрәжәғәт итһәң дә шундайыраҡ ҡараш бар. Был йәһәттә инде кәңәш еткерерһең. Асыҡлыҡ бармы? Тамсы таш яра тигәндәй. Бер мөрәжәғәт бер нәмә үҙгәртмәҫ, ике. Әммә вәләкин бер нисә юлдан бер күп кенә граждандар бер мәсьәлә менән мөрәжәғәт итһәләр, ул саҡта хәл үҙгәрәсәк. Беҙҙең бурысыбыҙ, мин үҙем мосолман булараҡ, кәрәккәнен эшләргә тейешмен һәм ҡалғанын Аллаға тапшырырға тейеш. Шулай. Шул йәһәттән мин үҙем дә һайлауҙарҙа ла ҡатнашам. Кәрәккәндә депутаттарға, бүтән власть органдарына мөрәжәғәт итәм. Ҡалғанын уже Аллаға тапшырамыз. Һәм шундай кәңәш тә әйтергә кәрәктер моғайын. Беҙҙе ишетерҙә кандидаттар өсөн тауыш бирергә. Әлбиттә. Әлеге депутаттар, әле эшләгән депутаттар, уларҙың депутаттарҙың сайтында
социаль селтәрдә, киң мәгълүмат сараларында әүдемлеге күрһәткән рейтингтар бар. Уларды күзәтеп тә караганда була. Кайһы депутат халкы менән катнашып тора, уларга мөрәҗәгать итеп тора, отчет яһап тора. Һәм кайһы бер депутаттар әйтәйек, уларды күргәнебез дә юк. Улар кайда йөриләр? Әлбәттә, уларга тавыш бирмәк. Димәк, бүген безнең тап бына ошоны үзгәртерлек үзебезнең мөмкинлегебез бар. Үзебезнең тавыш менән без үзебезнең һүзебезне yetkерәбез. Шулай бит. Әлбәттә. Бына социаль тикшеренүләр институтының кайһы бер тикшеренүләрен телгә алып үттең. Еш кына халыктың бына өлкән яшьтәге кешеләр һайлауда катнаша дигән фикер бар. Бына һуңгы арала ошонда ниндидер үзгәрешләр бармы электоратта? Ничек тәпләйһең? Анкетирование вакытында шуны билдәләнәләр, халыктың күбеһе был һайлаударда катнашырга теләй. Һәм урта яшьтәгеләр, безнең яшьтәгеләр, хәтта яшьтәр был һайлаударга килергә уйлайдар. Был хәл нисек булыр, уны әлбәттә килә һазына беләсәкбез. Әлегә караганда республикабызның һайлаусыларның кайдан өстән береме тавыш биргәндәр уже. Был бик шәпхан. Һәм бүген халыктың күбеһе һайлау участокларына барып тавышын бирерләр дип уйлайм. Еш кына бына гражданлык бурысы дибез. Бу бит безнең үзебезнең хакыбыз, шулай бит үзебезнең һүзебезне yetkерү. Шул әлбәттә һайлаусыларны сакырабыз. Шул яһәттән бөтәһендә һайлаударга да сакырырга кирәк. Күршеләр менән һөйләшкәндә, тугандар менән һөйләшкәндә һайлаударга бардыгызмы, барманыгызмы, шуны ике һүз менән һораганда, уныһы уже ыңгай тәэсир итәсәк әлбәттә. Зур рәхмәт газиз әңгәмә өчен. Шулай итеп, һайлаучыларда барыһын да һайлау участкаларына көтеп калабыз. Һәм әңгәмәбез барышында әйтеп үткәнек, рәхмәт акцияһы бүген сәгать 2-гә тиклем дәвам итә. Тиешле флаердарды оештыручылардан һорагыз, чөнки ул кайһы бер оешмаларга 20%-тан алып 100%-ка тиклем ташлама алу мөмкинлегенә бирә. Һайлау участкаларында һезне көтәләр, үз тавышыгызны бирергә онытмагыз.